Makalilisang talaga, mga madi, tungod nga waray gas it akon angab, ada kay nakisakay kita hin iba nga angab. Kay yana nga adlaw, mga madi, nagpaalang-alang hi Madi Kayang, mga madi, para makalamon ha McDonald's. Pira na kasi ka adlaw, mga madi, nga naglilihi hi Madi Kayang hin chicken fillet ha McDo. Ba daw, diri la rumamay kay marasa it flavor kay chicken curry. Kay yana man, let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, diri la rumamay, pasilang ginuyod nga anuwang sukakulop, mga madi, ada kay nag-notes la ko han akon messenger hin craving McDo chicken fillet. Ada kay may-ada nag-reply, mga madi, tulo, pasilang ginuyod nga anuwang sanglit pa man, mga madi. Nadayon an amon pagpakadto ha Alang-alang para lumamon ha McDo. Pero bago kami, mga madi, madayon, umagi anay kami ha Magtakod Store and Salon. Sakto la, mga madi, may nagpapa-rebond kan Cheska nga anuwang. Ngan dumuroy liwat, mga madi, nga naubsan an akon angab hin gasolina, pasilan, ngan waray pa gud available nga unleaded nga gasolina, gasoline station. Kahuna ko, mga madi, nga di kami madadayon, ada kay maupay na la nga umupod hi Sir Armang kay may-ada niya kotse nga angab, pastilan, na kay ginbilin namon, mga madi, an amon mga angab ngadi ha Magtakod Store and Salon, pastilan, kay ruman labis nga magmomotor sana ako. Ada kay maupay na gud la, mga madi, nga umupod hi Sir Armang kay kun waray, di kita madadayon pagkaon ha McDonald's. Ba daw? Ngan adi na, mga madi, sumakay na kita hit angab kay ano it oras na, alas 5 na hit kulop, mga madi, sakto la paghingadto naton, mga madi, mga pira la ka minutes. Makauli kita, mga madi, alas 7 hit gab-i tikadi ha Dagami. So, mga madi, ada kay goodbye la anay kan sister it Amalia nga di makakaupod kay syempre, iya it bantay, mga madi, tindahan ha Magtakod Store and Salon, labi na hi Cheska kay nagre-rebond. Kaupod gihapon namon, mga madi, hi Kateki nga amon gin-agi ha ira balay. Kay syempre, upod gihapon niya, mga madi, kay ginlalamon-lamon gihapon niya it McDo kay amo niya nag-reply han akon note. So, mga madi, biyahe na kita. So, ngadi kami umagi ha Tingib, paggawas, mga madi, Jaro, then Alang-alang, mga madi. So, di la maiha, mga madi, kay syempre, nakakotse man kita. Kay kun nakamotor, ada kay maiha it biyahe, ngan bangin pa kita abtan hit uran. Tungod, mga madi, nga kulop na, ngan alas 5 na it oras, mga madi, kay kagawas na mga estudyante, eskwelahan, pastilan. Panguli naman kamo, mga iday, mga idoy, ha? Bangin naman kamo kumadto sa papangarigo, ha? After, mga madi, pira ka minutes nga aton biyahe, ada kay adi na kami ha Jaro, Leyte, mga mads, ngan syempre, lumigo kita para tikadi liwat ha Alang-alang. So, after pira ka minutes, mga madi, nga biyahe from Jaro, ada kay finally, nasangpot na kita tikadi ha Alang-alang, Leyte, mga mads. Grabe talaga it Alang-alang kahusay na nga bungto kay damo na, mga madi, it ira mga establishmento didi, mga madi. Ada kay labot la, mga madi, it McDo, may-ada gihapon nira didi Jollibee, o di ba, mga madi, kompleto na. So, mga madi, kahuman ni Sir Arman makapark it iya angab, ada kay adi na lumusad na hi Madi Kayang ngan an akon mga upod, pastilan ginuyod nga anuwang. Syempre, madiretso kita, mga madi, hit entrance hit McDo ngadi ha Alang-alang. Base, mga madi, it akon pakahibaro, ada kay nayakan, bag-o pa la kuno nga open it McDo ha Alang-alang, ba daw. Asya ngay-an, mga madi, nga pagkakadi ko ha Alang-alang, ada kay waray pa ak nakikit-an nga signage hit kanan McDo. Ngay-an pa la, mga madi, kay bag-o pa la hiya nga open, sanglit pa man, mga madi, malamon kita ngadi kay ba daw, mga madi, nakakamiss hit chicken fillet. Tungod, mga madi, nga high-tech na it pag-order hit mga fast food, mga madi, ada kay syempre, bago ka maka-order, mapindot ka anay it ira screen, ba daw, bago ka kumadto hit counter. Sanglit ako, mga madi, bag-o ko nabaro maka-order hito nga mga pagtaga-screen, mga madi, it im pagpili hit imo mga gusto paliton, ada kay nangita ak anay, mga madi, it iba nga pag-o-order, tapos gintigamnan ko. Ada kay na, mga madi, bisan ako kumadto ha Jollibee ngan McDo, maaram na ako umorder, mga madi, gamit it ira screen ngada ha gawas bago ka kumadto hit ira counter. It iba, mga madi, diri na nakaon ha Jollibee ngan McDo kay may-ada pa mga sugad, kay di mag-aram, mga madi, pero pwede man kamo, mga madi, mag-order hit ira counter, mga mads. So, kahuman namon, mga madi, mahatag an amon number, ada kay syempre na-type na kun ano it amon mga order. So, yana, mga madi, waiting na kami, mga madi, nga i-deliver ngadi it amon pwesto, mga madi, it amon order. Actually, mga madi, mahilig talaga ako mag-Jollibee, pero kay nakatilaw man ako, mga madi, chicken fillet ha McDo, ada kay diri la harumamay. Yana, mga madi, magma-McDo na ako. Kun nanunumdom kamo, mga madi, dati nagtrabaho ako Jollibee, pero yana, mga madi, kun magabumalik man ako pagtrabaho, gusto ko ma-try ha McDo. Shout out ngay-an kan ate nga staff ngan crew, mga madi, ha McDo nga nagdurayhag it akon order. Ba daw, diri la harumamay. Thank you so much, madi. Ngan adi na, mga madi, finally an akon order nga pinakainaasam-asam. Ayan, mga madi, gin-notes ko la, pero yana, adi na, malalamon na naton an aton fries, an aton chicken fillet, ngan an aton McFloat. Amo talaga, mga madi, sinisiring nga craving satisfied, mga madi, kay ginkaon naton an aton cravings yana nga adlaw, pastilan. An chicken fillet tikang ha McDo, ba daw diri la harumamay. Ada kay syempre, mga madi, KKB la anay, mga madi, it amon nga mga order, pastilan ginuyod, mga madi, mahingkanya-kanya kami, mga madi, palit, pastilan ginuyod nga ano. Waray la niya na libre kay baga makapoy or makuri, mga madi, makabili hin salamoy. Ngan adi na, mga madi, ada kay kompleto na an amon order, nagkadadangat na ngatanan, pastilan, sanglit pa man, mga madi, panlamon na nga anuwang. Waray ako, mga madi, kasada ngan usa nga rice, sanglit pa man, mga madi, pumalit pa kon extra rice, ngan syempre an McFlurry. Marasa ngay-an, mga madi, nga ice cream. Naubos Ubos ko na, mga madi, ngatanan an akon pagkaon, except la, mga madi, an McFlurry, sanglit pa man, mga madi, gindara ko ha gawas. Ngan kahuman namon, mga madi, lamon ha McDonald's, naglibot-libot kami liwat ha GNF, alang-alang. Ngan after pira ka minutes, mga madi, ada kay alas 7 na hit gab-i, ada kay pannguli na nga anuwang kay naman, let's go! Nice. Nice. Ganda.